Kolombai. Hi everyone, Namaskar. Nangthangko Horaibai. You are welcome. Dinayni tutorial ang nangthangmanna barangna nagedang kanda dinayni moblib goho eba electricity aidako. So guys, feijagai let's start. LCCC exam article of haise MCQ फैयो बेफोरनिनो मोननै MCQ सावरायनाय जागोन गिबि सोंथि first question जाहैबाय दोंसे होनाय धातुआरि तारनि रुजुथायारि हेंथाग्रानि सोनारो बेनि लावथायनि सायाव बेनि देरथायनि सायाव बेनि महरनि सायाव मुवानि आखुथायनि सायाव बबे सायख'खौ नोंथाङा थार होननानै सानो Option number 1, option number 2, option number 3, option number 4. नोंथांनिया थार. You got it right. Psycho D. Option number D. साबायखर. Congratulations. नैथि कुइसनाव फैदो. नैथि कुइसना जाहैबाय गंसे मोब्लिबारि बाथिनि फिलामेन्टजों बोजानाय दाहारा 1 एम्पियार 16 सेकेन्डआव फिलामेन्टनि गेजेरजों बारलांनाय इलेक्ट्रननि अनजिमाया जागोन 10 to the power 20, 10 to the power 16, 10 to the power 18, 10 to the power 23. बबे सायख'खौ नोंथाङा थार होननानै सानो? Which option is right? नोंथांनिया सैथो. You got it right, brother. सायख' C. Option C. साबायखर. Congratulations. Thank you so much for watching my animation. Please don't forget to like and share. Bye. See you next time.